Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah. Seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keu mandum para al dan sahabat beliau sekalian. Na tuwoe teucit kata-kata takzim keu mandum ulama Aceh nyang na sidroe dua droe teuk sebagai lampu penerang bagi geutanyoe bersama. Dalam video klarifikasi nyoe, bacut lôn neuk peusampoe bahwa gerakan 26 Maret nyan murni gerakan rakyat, yaitu rakyat Aceh menuntut, murni gerakan rakyat, kon gerakan nyang membabi buta. Gerakan nyan dikomando lé Syekh Qigam. Nyan murni gerakan rakyat, hana di belakang jih si A, si B dan si C. Jadi bék droeneuh mandum bansa Aceh teumakan deungon isu-isu hoak nyang ka dipropaganda lé pihak-pihak nyang merasa terganggu sinoe di Aceh. Karena na lôn baca pernyataan-pernyataan bak media bahwa gerakan nyan disisupi lé ureuëng laén, didanai lé ureuëng laén, nyan hana, syedara meutuwah. Gerakan 26 Maret nyan murni gerakan rakyat. Karena rakyat Aceh ka sép meusaba, maka geupeugötlah saboh gerakan deungon inisiator Syekh Qigam. Jadi keu mandum rakyat Aceh nyang na bansigom Aceh, keu mandum eks-eks TNA, TNA inong, TNA agam, aneuk-aneuk syuhada, korban-korban konflik, mandum sapat droeneuh keunoe u Banda Aceh. Geutanyoe tapeugöt saboh gerakan sipil. Gerakan sipil nyoe hana masalah, syedara meutuwah. Nyang jeuet keu masalah lagée gerakan Din Minimi awai nyang diamat beudé dalam keuadaan damé, nyan masalah. Gerakan sipil sah-sah saja geutanyoe tapeugöt, seulagi taikot atoran-atoran protokol COVID-19 nyang na teungoh dilanda nanggroe geutanyoe siat. Dalam video nyoe cit lôn bantah klarifikasi kepada Teungku Muzakir Manaf, Teungku Haji Muzakir Manaf dan Mualem nyang lôn baca bak saboh media. Geupeugah lé beliau nyan bahwa gerakan Syekh Qigam nyan didanai lé ureuëng-ureuëng laén. Na ureuëng-ureuëng laén di beulakang jih, nyan mandum fitnah keu Syekh Qigam, syedara meutuwah. Nyan mandum fitnah keu Syekh Qigam. Jadi, keu mandum bansa Aceh, pat mantong droeneuh beurada, neujak peuramé bak tanggai 26 nyoe, karena nyan gerakan sipil, murni keupeuntengan untuk rakyat Aceh, keupeuntengan bansigom rakyat Aceh nyang na di 23 kabupaten dan kota. Bék gundah neuh, syedara meutuwah. Bék gundah, karena gerakan sipil. Geutanyoe hana tajak buet deungon cara-cara nyang anarkis. Meunan geupeugah lé Syekh Qigam. Jadi, bék neujak deungoe berita-berita hoak, berita-berita hoak nyang beredar di media bahwa nyan gerakan-gerakan nyang didanai lé ureuëng-ureuëng laén. Jadi, syedara meutuwah, nyoe mantong klarifikasi daripada ulôn tuan. Karena ulôn tuan yakin gerakan nyoe gerakan untuk peusaboh mandum bansa Aceh. Peue mantong droeneuh, peue droeneuh dalam partai nyoe, dalam partai jih, tapeusaboh droe teuh. Tapeugöt saboh aspirasi bahwa peue nyang ka jituléh dalam buku MoU nyan seulama 16 thon hana dipeujak sama sekali. Awaknyan ka tuwoe. Jinoe nyang na takalon, khusus jih keu mantan-mantan GAM nyang bergabung dalam KPA nyang na jipike tok keu pemilu, syedara meutuwah. Keu laén hana jipike, tok keu pemilu, tok keu pemilu jipike, tok keu pemilu. Tapi kekhususan Aceh nyang ka teutuang dalam buku MoU hana soe pike lé, syedara meutuwah. Jadi neupeusaboh droeneuh, nyak jiteupeue lé donya, nyak jiteupeue lé neugara bahwa ureuëng Aceh mantong geuharab butir-butir perjanjian MoU Helsinki nyang ka disahkan beudipeujalan meunan, syedara meutuwah. Jadi tapeusapat droe teuh keudeh bak kantô wali nanggroe. Nyan ban meunan geupeugah lé Syekh Qigam. Ka jeuet syedara meutuwah, bék lé neudeungoe kaba-kaba hoak, nyang jipeugah keu geurakan 26 nyoe adalah na gob di balek jih. Nyan hana, syedara meutuwah. Nyan kon, syedara meutuwah. Jadi neupeusapat droeneuh laju keunoe u Bandung, u Banda Aceh, ban sigom bansa Aceh. Jadi ka jeuet, seukian mantong. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.